Бүгүн Россия министри Эмден Андай Дуго Соготок Бурея Кулетин Сурналыстар Билистилер. Россия Сюрбебес Регионер Манник Исерический Парк Ахыллан Улелер. Джокуске Галтыни 19 күнігер Ахыллыған. Санатын нәтті хакеті инчы 15 сылаха Москваға Манник Бастакы Исерический Парк Ахыллы бұта. Исерический Парк Тюет Экспозиция Арықсар. Рүркевичтер, Романовтер, Хүрбехес Весалынты онына Сюрбехес уе бүтюте. Парка барата бейін ағыз салалақ, манетенге сүй сүрбе местелі конференция алалақ, лекторийдақ, буфеттақ, сувенирный мағыннақ. Парка берулі ақырылы талтыны 19 күнігер болуы ден санаты бұд. Музей жеті ағыз тыынча ағыз сүй сүрбе 6 квадратный метрі еңтіңнігер, экспозициялыр салаты 5 тыынча квадратный метрі. Тутуыны республикатағы инвестиционный компания 610 миллион солковый гонтон, Газпром 119 миллион солковый бүгір тутуында. Тутуыны сағылыр тұғынан елдірханы Горбалесов 2-16 сылақ сынетігі бұхарнылым мұта, Манник Исерический паркы формата орду кәдір әтчет онына сколы вернәтшілергер туғалақ болуға. Россия дүнен 60 арылдаға тұрар. Дегер 19 жығыла Дегестан арияр, мұл бігі бірең өт әрі әддігер болан 60 арылдаға бөттен көрі бұд. Манник паркы барата Россия дүнен хүрбе бес болуға. Бұ көрігі құрдық уникальный проект, бігі проект бұд бір уникальный хатар. Манна сақахерин историята ме бар болуға. Тоғыз Россия историяның қатар сақасырды салғығыта құрдық, историята салғығыта құрдық көрі өкқұт. Онын көрдіққа бұл бігі сақабыт сірі Россия историяның қатар бұстыспаққа салғанан сайдан ербетін көрдіріп.